Zikomo kwambiri mwina tisa na itanitse mafunso yokera kwa Mtolankhani. Tumafuna tifuse ngati President Amalawi First akozokhala ni mawu mwina aongopherapo mphongo pa zimene zanenedwa. Tinene pano kunena kuti ife sife andale sitinatumidwe ndi ina aliyense, ndipo kutukuka kwa kuno ku Northern Region ndikutukukaso kwa anthu aku Mulanje, ndikutukukaso kwa anthu aku Msanje, kutukuka kwa anthu aku Eastern Region. Tikufuna chilungamo osakhala mtima ungofuna kumango apusisa Amalawi. Ndiye ife siti kuopa wina aliyense. Even kuno kutakhala kuti kwatumizidwa anthu tithana nawo toka chifukwa ife chimene tikufuna ndi chilungamo. Ndipo zimene tikunena zitapanga dala kubwera pa site pano. Timafuna kuti anthu Mtolankhani, anthu amene amabwebwetuka uko aziziwa zeni chifukwa ambiri sakudziwa kuti kunoko kwaonongedwa kwa 10 years mabilions osiyana ndrama zochuluka. Ndikupempheni inu Mtolankhani tachita ndipani makamerawo Mungu azunguza muone pano pamalo pano ndi 485 hectares of land koma ndrama zapita pano palibepo china chilichonse chifukwa ena akhoza kumanena ngati ife tapenga misala taja chamba taja kokeni kumanena zinthu zimene zosaona. Tikupempheni Mtolankhani muna mafunso asanabwere tangopanga ndipopeza tili live muzunguze kamera tione Malawi aone azionere okha zimene zili pano pa Mombera University. Koma sitikusiya next week so tikubwera pompano ndi Paramount komanso Deck Construction komanso Minister of Finance, Minister of Education komanso wa Transport tikubwera nawo pompano. Amene sabwera panopa Malawi mayankho mukhala nawo noka amene. Zikomo kwambiri. Mawu anga omaliza Mtolankhani sanatifuse ndinene kuti uchisiru foolishness, stupidness ikuchitika pai isiyidwe chifukwa anthu akumpotofe we shouldn't be taken for granted. Musatenge pamalo pano ngati popangira mavoti. Apapa ndipange address inuyo amene maendesa boma popeza kuti kumalawi kunoko tili nchizolowezi kuti zipani ndi zimene zimaendesa boma. Ndiye ndipange address azipani inu kuti nthawi ya mavoti yakwana tisamve wina wake alankhule mopusa motumbwa na manamizaso anthu akumpoto kuno kuti tikumangirani Mombera University kuti tikupaseni voti ayi. Ni pempheso wa papi bitu amberwa wafumu bitu kuti chonde vantu awa kuwazomerezi aso kwiza kuno yayi kuti bazakayoye kuti yayi titimanga university apa batipusika nyengo itali. Sono mavoti mtiaonengeso yayi, we don't want anyone to come here and cheat us that we need the votes. What we need is action. Ichi tukukumba pano tukumba skuru 7 days tapeleka iyi kuti mwize pano muzalongole kuti hostel ili apo and wa chancellor wa university ino mba president wa Dr. Lazarus Chakwera nawo palankhwa machitiko. We need you to be here in this coming 7 days to tell us the problems you are facing on this school. Otherwise, if you don't come, you also face consequences. It is not a threat, but it is a directive. We need you here. Palamtizengeko yai, who close these roads during votes, during campaign. Mutizengeko, you never campaign in this land anymore. It is our land. It is not your land as a president. It is not your land as politician. It is our land. It belongs to us. This school belongs to us. It belongs to Malawians, as well as it belongs to the international countries around, because this school was supposed to be an international university the way Bingwa Mtalika designed it. So you people don't be selfish. Maziwa kuti anthu akumpoto amakonda skuru tikanamiza kuti tikumangirani skuru amapereka mavoti. Ulendo uno sizi kuteka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tsopano tafika ku last but one agenda imene ndi mafunso kuchokera kwa Mtolankhani.
ndi tipempha kuti atolankhani anzanga mukati mukufunsa funso muzichita introduce kumene mukuchokera, mukhoza kufunsa funso to the just high table kapena you can direct it to a specific person. Sika mwambie. Ine ndine Vanani Nyirenda ndachokera ku Zodiac. Funso langa ndirakuti mwanenapo apa kunena kuti mukupereka masiku okwana 5 ndi awiri kuti mayankho akhale atapezeka pa ntchito imene yonena kuti inayamba kalekale ku masiku utha yomanga college imene yamombera. Kwenikweni masiku amene owa 5 ndi awiri akatha palibe chomwe chichitike, inu ngati Malawi First muchitapo chani? My name is Aaron Muhango. I work with Nation newspaper. My question is, you have said about resources being allocated for this project. Maybe someone might be interested to know, have you done any assessment to say how much has been allocated to date for this project? Thank you very much. I'm starting with the last question on issues to do with the allocations. We have the homework, we have the evidence, we have the documentation that money was allocated to these contractors, and not only the contractors, even those that came, to survey. They have the monies. So we by coming here, we have the evidence. We are not only dreaming. We know that Paramount was given closer to 9 billion, and even deck construction was given something like 10 billion, closer to 10 billion. So that's a lot of money. And the 2023-2024 budget, 5 billion was also allocated to this place. So we know what we are talking about, not so? Chomalizira fusola anzatu vanani, ndio fusa kunena ngati iwo wasabwera kunoko. Chiti chizachitike ndichani ngati ife Malawi First mwamva gali kuchokera kwa Angwira. Kuno tizasekatu. Isakale ngati playing field ya anthu andali kuti azizapanga matamao kuno kuti zaseka ku Northern Region. This should not be a place yomafuna kumasewerera nikumana mizandu. Tatopa nazo ifeyo this is we, as a country we joke too much. We don't want any games anymore. Siti kufuna asunde kuno tizaseka. Komaso olo kuno tinati tisaseke. Amalawi azaziwa kuti ndinu anthu onama. Amalawi azaziwa kuti ndinu anthu okuba. Ndesiriza kusekerera niso ya nyengo yafika soba naosa masekerera andale ikanakhala kuti timamenyana tikanatibula napo basi ziko lititenge fe anyaje anyake ndi ifeyo ziko makwambiri. Dzina langa ndine Henry Jiwindi, ndi funso kupita ku Malawi First ndi gulu lonse. Tikaonetsesa tikapanganso kafukufuku mdziko muno zikuoneka kuti mavuto ngati awali kunoko ku Nzimba ali dziko lonse la Malawi. Zitukuko zambiri sizinathe ndi boma ilili lilipo lilotsogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera. Kodi mavuto ngati awa amene ali madera ena, inu a Malawi First muchitapo chani kuti anthu adziwe kuti zimene moyambazi azembekezera thandizo? Chifukwa anthu ambiri panopa azingwa akuswekera thandizo mmene zatelemo akudalira kuti ndi nokha amene mukhoza panga chothekera china chilichonse kuti dziko lino lisinthe. Kodi ndi zitukuko zina zinalepherazi zimene zinasiya chipani chapita cha DPP mupangapo chani kuti muonetsetse kufikira kuti zitukuko zimenezi zitheke? My name is Joachim Dala for Times. I just wanted to understand that this presser is coming at a time, the country just launched a political campaign some few days ago, and why should people not, I think, link this, to political campaign period, something that is politically motivated? There is no politics here. Even in their families, they are eating.
They haven't stopped eating because they are doing campaign or that they have lodged a campaign. So we are just doing things that are there already and things that are supposed to go to the Malawians. So we are demanding. So whether it is a campaign period or it's not a campaign period, we are here to demand what is belonging to Malawians. Period. Yeah, Pharaoh, as a journalist, I will respond to you in this way. This is the right time to do these things. In fact, we are supposed to take our blankets, our kitchens, and camp here. Because these guys, when they are coming here, they'll be campaigning by saying, we'll complete the Mombera University. And either of them, whether the guys who are ruling or the opposition. So this is their tool. So we are targeting their tool to put them down, so that they should stop lying to us. In short. So the other question was asked, kuti pachitika chani pama project ena amene anaima. As Malawi First have stood up, nchimozi ndichifake kwa bweraso kunoko Northern Block. Cholinga chathu nchonena kuti ndalama zose zimene nkhandwe zimaba zonena kuti amalawi asonkha nkhandwe na matenga ndalama zinkumamangira nkumakazinenepesa ndalama zimene zolendo uno sadyaso ndichifake tukauza so amalawi kuti aliyese amene akunziwa kuti uyu ni nkhandwe niwo kuba amasokoneza chitukuko amapha ufulu wa anthu amapha chipatala cha anthu kuti akhale ndi moyo wawo wabwino anthu amenewo sitiafunaso. Ndiyeno ife tipitiliza kugwira ntchito imeneyi nkufikira zitukuko zonse zimene zinafocheredwa zifukulidwe chilungamo chake chioneke andi kwakukulukulu kuonena kuti ndalama pamene zinatuluka tionesesa kuti chitukuko chimene chocho chichitike. Ngati wina anadya ndalama akalowa iwo mmene anenera kale nzanga bona papa amene tanziwa kuti uyu anadya ndalama chifate maziwa ulendo unotisa manga toka akakanisa kwalowesa ndende zawo tipesa ndende zathu chifukwa ndalamazo nzathu ziko mukwambiri. And just to add, tiliso ndi information yonena kuti magalimoto amene analandidwa kwa anthu akashigate mwayamba kumapereka kwa anyamata azipani kuti azinkana amenyera anthu na aphera anthu. Magalimoto amene muzabweza siku lake ndi limodzi. Ife tikuoneka ngati anthu osaziwika tili kuno koma ndife anthu opsa kwambiri. Ziko makwambiri. Ndingondiza pasimene anzanga akambapo, especially let me respond to question yonena kuti ndi nthawi ya campaign. Ndiyambe ndafunsaso naneso onena kuti mukamati nthawi ya campaign mungutanthauza chani. Ndikukhulupirira kuti anzathu wa campaign anayamba day 1 watangolowa mboma. Anayamba kale kumemeza anthu mzati vote 2025 mzati vote 2025. Now this is 25. And now panthawi imeneyo anganena kuti mukamaza divota 2025 iyo kuzakha unena kuti tamanga Mombera University. Panopa ndama za Mombera University azizazisa ku State House. Namaitanisa anyau aliyense amene amuganizira kuti mwina akadye nawo misonkho ya Malawi ku State House. There's no seriousness in government to allocate 65 billion ku State House just to split it among themselves. Nalephera to complete a major project like this one, you know now to benefit the majority. I don't know what logic amaitenga utiko. And then you will find the whole government machinery would defend this good year. We're not misusing resources. Pomwe anatu awugona ndinjala. In our hospitals there are no medicine. Anatu akulephera kuphunzira for there are no school blocks. As Funso, I to get paid health salaries. Government is busy swallowing our taxpayers' money. So, in fact, they should be ashamed of themselves. They promised and they have failed to deliver. Now, what else do they expect from us? If they had delivered Mombera University, sitting an above nowhere. Now, do they have anything to show? For 5 years, and this anchoreza kuno kuzimba zote chomwe apanga.
pansi pomwepo andichancholoza, there's nothing. So akamatumba kuti ayi mwatumidwa pomwe sinatumidwe, ngati ndikutumidwa mwatituma ndinuyo chifukwa cha bodza lanu. Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri ndikupira zoti Atolankhani anzanga mafunso mwina tachita exhaust. Mafunso ena mandichita guide kuti akhala pa one-on-one after we have officially closed this program. Then mafuna zoti tingwapatsaso president amanifest aboni Kalindo kuti achite concluding remarks, then tidzapemphaso amene anatitsegulira ndi pemphero kuti atitsekerenso ndi pemphero. Zikomo. Just to thank you, fellow Malawians, for being there, and fellow members, many members of the press, and my colleagues. Nthawi zambiri tikakuitana ninu Atolankhani mabwera simatopa chifukwa inuyo ndiye ma messenger eni a information. Popanda inuyo ndiye kuti dziko lino silinga tukuke, anyaka chitukuko ndinu. Tikupempheni kunena kuti pali zina zimakhonza kujambulidwa chonji ndikukabisidwa, izizi sizobisa. Amanena kuti matenda bisani koma maliro tizamva, awa ni malirotu, maliro ali kuno, awa ni maliro amombera. Ndipo anthu acheso omwalira wavunda kale ndi skeleton. This is what we call mombera, skeleton. So tikuthokozeni Atolankhani chifukwa cha ntchito yayikulu imene mmaigwira. Komanso tikuthokozeni azodi yake mukusiyana ndi ma media house ena amantha, ena amaopa. Saka nabwera koma inuyo mwabwera chifukwa choti mmakonda dziko lanu komanso ntchito yanu mmaikonda. Thank you very much. Thank you. Tipemphere. Atate mulemekezeke chifukwa cha nthawi munatipatsa, mulemekezeke chifukwa cha dziko la Malawi lomwe munalipatsa china chilichonse. Tikuthokozani fama mwatitsogolera tili pano, mwakhala nafe mupitirize kukhala nafe. Mapulani athu ndi ambiri, zilinganizo zomwe tifuna kuzilondoloza, zitukuko zomwe tifuna tizilondoloze za Malawi ndi zambiri. Tufuna mutitsogolere, mutipatse mphamvu, mutipatse zothekera zonse kuti tikakwaniritse ngati gulu. Mulemekezeke foti kakupemphani mumatipatsa. Tikuthokozani chifukwa mukhala nafenso mukhala nafe pamene tikhetu kubwerera ndi kupitiriza kuyang'anira komanso kufikira amalawi ambiri amene akupsinjika ndi mavuto osiyanasiyana. Mutithandize kupeza zosowa zawo, mutithandize kupeza zosowa za wina aliyense wa ife. Mu dzina la Yesu Khristu la mphamvu. Amen.